Mae Liam yn neud yn gwbl wych. Fi'n rili clywed am ti. Diolch yn fawr. Iawn, ti fi stopio eto? Na, dwi'n do. A ti'n teimlo'n dda, dweud? Ydw, ti'n ffantastig. Y mwyaf fi erioed i adeg. I'n stopo. Wel, da, faint ti'n gwneud? Wel, ti'n dweud ti 22 munud? Iawn, felly ti'n rhedeg, 22 munud heb stopio? Ie. High five. Bystol o ti bach. Bystol. Gyd i di bach mewn munud. Leon ydy'r trydydd dros y linell derfyn. Oh my God! Nes i'n eitho fo am smalio, mae fo oedd Usain Bolt ar y 100 medr ola yna. A ni wedi dod fyny efo ti. Pa mor dda ti'n teimlo? Anhygoel. Absolutely anhygoel. Ar y glorian ysgolch yma. Dy bwysau di'r wythnos diwetha oedd 18 stôn, 10 pwys a hanner, a dy darged di oedd i golli 3 phwys. Leon, yr wythnos yma mi yw ti pwyso 18 stôn a 4 pwys. Ti di colli 6 phwys a hanner. Anhygol! 6 phwys a hanner. Anhygol. Oh my gosh. Ray? O'n i'n gobeithio bys y ti falle'n colli llai o bwysau'r wythnos hon. Ti wedi colli cymaint dros y darged i, a mae gennym ni gyfrifoldeb i wneud yn siŵr bod 5 ohonoch chi yn colli pwysau'n saff ac yn iach. Mae corff pawb o wahanol, wneud pobl golli pwysau ar maint gwahanol a ret gwahanol. Be di dy deimladau di am hynna? Fi bach mewn sioc oherwydd, chod, ers y cychwyn, na gyd fi wedi dweud yw fi'n mynd i dilyn y cynllun yma i'r gram, a na gyd fi wedi wneud. I fi, yr unig reswm dwi'n colli hwn yw oherwydd y cynllun. Chod, dwi ddim yn gythio fi hun, yn y wedig wythnos yma, dwi ddim wedi bod yn y sefyllfa lle allai gythio fi hun mwy. Byswn ni byth yn sefyll fan hyn yn gallu edrych yn eich llygaid chi a dweud, wel na, dwi ddim yn fi'n bita llai oherwydd fi eisiau colli pwysau, cos fi wedi bod yn y sefyllfa yna a just ddim yn gweithio. A byswn ni, a gyda pawb sy'n gwylio'r raglen, dwi sai yma i chetan neb. So oll fedra ni wneud ydy dy longyfarch di, O'r rhaid i fi, Ray a Dr Iowan wybod dy fod di yn mynd i fod yn iawn ac yn saff ac yn iach. Dyna'r unig reswm oedden ni'n gofyn. O na, fi'n deall yna. A dy darged di, am y bythefnos Leon, mae'r arbenigwyr eisiau ti awgrymu targed i ti dy hun. Iawn, felly meddwl am ffigwr. Bys fe'n digon deg i cadw dy'r trend a wneud 3 pwys yr wythnos, felly 6. 6 pwys. Amdani iawn. A gallai ddim aros i weld ti mewn dillad newydd sbon mewn bythefnos. Say goodbye. Iawn? Tro off y mic. Bye-bye.